Hai guys, hari ini aku mau review sebagian hasil titipan customer nih guys. Jadi ini ada Zaksi, ada Mini Melisa, ada Zaksi Nina, sama ini ada Baby Life nih, boneka Baby Life. Jadi ini sebagian hasil titipan ya guys. Nggak semuanya, dari kemarin juga ada yang ini, cuman aku nggak videoin sih ya. Mulai dari sini dulu aja ya. Ini Zaksi yang tipe baboch nih, ada 3 nih. Nih di sini ada 3. Ini Zaksi tipe yang sepatu sendal nih, kayak gini nih. Terus ini yang sendal yang dapat pouch nih guys. Nih, jadi dia satu set gitu, sendal sama pouchnya. Ini Mini Melisa tuh, cantik banget kan. Ini juga Mini Melisa. Ini juga, ini imut-imut banget nih, size nya yang paling kecil nih guys, lucu kan. Ini Zaksi Nina tuh. Jadi ini baru sebagian ya guys, titipan customer aku. Nanti kalau misalnya di video berikutnya nanti aku review yang lain lagi kalau ada yang titip lagi ya. Oh iya, yang ini lupa. Yang ini boneka Baby Life nih guys. Ini lucu banget nih bonekanya. Dia bisa kasih makan, bisa bikin makanannya tuh, sama bisa ganti pampers. Ini di sini keterangannya nih. Tuh, bisa ganti pampers, bisa kasih makan, bisa bikin makanannya. Lucu banget kan? Jadi kayak baby betulan gitu dia. Sekian dulu ya review barang titipan dari customer aku. Nanti aku buat video yang lain lagi. Tolong di like, subscribe, dan komen ya. Nanti kita ketemu lagi di video-video lain. Bye bye.